Moie léif alleguerten, mäin Numm ass Jérôme Lulling an elo léiere mer e bësse Lëtzebuergesch. An haut weisen ech iech en neit Buch. Hei riets gesitt der d'Buch fir Lëtzebuergesch ze léieren, Wat ass geschitt? An hei lénks, dat ass d'Autorin, d'Madame Jeannine Weis. An Dir fannt dat Buch op hirer Internetsäit delite.lu. Ech weisen Iech dat. Voilà, eng kleng Presentatioun. Hei sinn hir Kontaktadressen an do ass hir E-Mail-Adress info at delite.lu an d'Internetsäit heescht delite.lu. An d'Madame Weis huet mer och en Exemplar geschéckt a geschenkt. Villmools Merci. An ech weisen iech elo e puer Fotoen. Also dat ass den Deckel vum Buch. Wat ass geschitt? Band eent, e flott Buch mat 5 Geschichten, Audioen an Übungen fir all déi, déi Lëtzebuergesch léieren, Sproochniveau vun A2 bis B2. An dat ass d'Inhaltsverzeechnes. Virwuert, Wien ass d'Janine Weis? Merci, kanns du mir hëllefen, wann ech gleeft? An dann d'Léiersäiten. Bon, ech weisen iech elo net all Geschichten. Et ass ëmmer no deem selwechte Muster opgebaut. Dat heescht, dir hutt fir d'éischt en Text, an dësem Fall Kanns du mir hëllefen, wann ech gleeft? An dann hutt der Léiersäiten zu deem Text mat Vokabular an Übungen. Da kucke mer eis dat un. Voilà, do ass also déi éischt Geschicht, Kanns du mir hëllefen, wann ech gleeft? Schwieregkeetsgrad liicht. A super interessant sinn natierlech déi QR-Coden. Eng Kéier normal virgeschwat, da kënnt der se och lauschteren an dann nach eng Kéier méi lues. Also méi lues am Sënn vun d'Vitess ass méi lues. Also net esou séier. Hei ass dann d'Geschicht. Kanns du mir hëllefen, wann ech gleef? Dat ass elo net déi ganz Geschicht, hä? An dann hutt der hei Adjektiver, Nuancen, Komparativ an Ausdréck. An dat ass dann och hei schéi faarweg ënnerstrach an da kënnt der iech dat besser mierken. An ech denken, mir lauschteren elo mol e klenge Passage, an zwar deen heiten. Si sinn elo op der Plëss a well si e bëssen hongereg sinn, kuckt de Papp d'Menüskaart. O, wat kënnt do e léiwe Mupp, deen ass awer séiss, rifft d'Lulu ganz begeeschtert. An Dir héiert net nëmmen eng Stëmm, mee Dir héiert zwou Stëmmen. Dat ass natierlech och ganz flott. Da kucke mer eis dat un. Mir lauschtere vill méi. Si sinn elo op der Plëss a well si e bëssen hongereg sinn, kuckt de Papp d'Menüskaart. Oh, wat kënnt do e léiwe Mupp, deen ass awer séiss! Rifft d'Lulu ganz begeeschtert, dréint sech ëm a kuckt nach just ganz interesséiert op dee schwaarze butzegen Hond, deen do an der Léngt laanscht hatt geet. Wéi hatt sech e. Sou, da maache mer eng Paus an där kënnt dann mam QR-Code déi Audiosdatei lauschteren a gläichzäiteg liesen. Dat ass natierlech net schlecht. Oder einfach nëmme lauschteren an dono liesen. Oder fir d'éischt liesen an dono lauschteren. Dat hei war elo déi lues Piste, also dat ass net esou séier geschwat ginn. Dono koumen dann déi zwou Léiersäiten zu dem Text Kanns du mir hëllefen, wann ech gleeft. Hei sinn dann elo d'Iwwersetzunge vun den Adjektiver, Lëtzebuergesch, Franséisch, Däitsch, Englesch, d'Faarwen an zesummegesate Verben. Schéi propper presentéiert. An hei ass d'Léiersäit Nummer zwee. Dat sinn dann Froen. zu dem Text. Ass dat richteg oder falsch? Kräizt un, richteg, falsch. Wat heeschen dës Ausdréck? Deklinéiert a setzt mat engem oder mat enger an, kënnt der och ausfëllen. An zum Schluss vum Buch, hannen um Buch, jo ganz zum Schluss sinn och d'Léisungen. Jo, sinn ech scho bal fäerdeg. Hei ass nach eng kleng Infokëscht, also Copyright Jeannine Weis, dat ass d'Internetsäit d'elite. Oder d'Elite, ech weess elo net wéi een dat ausschwätzt, d'elite.lu. D'Texter si vum Jeannine Weis. D'Audioen, déi sinn zu Fréiseng opgeholl ginn an de Linster Studioen an d'Illustratioune si vum Muriel Moritz. All Rechter virbehalen. Voilà. An hei ass den Deckel hannen. E léierräicht a flott Buch vum Jeannine Weis. An deem kann ech nëmmen zoustëmmen. Hei hutt der och d'Fändelen, Lëtzebuergesch, Däitsch, Franséisch, Englesch. Fir all déi wou Lëtzebuergesch enseignéieren oder et wëllen, mussen léieren, wéi och ëmmer, lount et sech op alle Fall sech dat Buch do mol eng Kéier unzekucken. Band eent an esouwäit ech weess kënnt och geschwënn e Band zwee. Also nach eng Kéier villmools Merci Jeannine Weis fir de Kaddo an ech maache selbstverständlech och Reklamm fir dëst Buch. A wann Dir dobausse vläicht och e Buch publizéiert hutt an Dir hätt gär ech soll eng Kéier driwwer schwätzen, kënnt mer et gäre schécken, Dir wësst wou der mech fannt. An dat war et och schonn nees. Nach vill méi sou Übunge fannt der op menger Internetsäit exercice.lu. D'Theorie dozou fannt der op grammaire.lu. Dir fannt mech och op Facebook an op Youtube. An dann nach déi Bicher mat deenen ech des Sendungen ëmmer preparéieren, Verbentabellen op Lëtzebuergesch an 170 Witzer op Lëtzebuergesch. Villmools Merci fir Är Opmierksamkeet. Bis hoffentlech geschwënn. Au revoir.